Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Pomiędzy nami idziesz, Panie, po kamienistej drodze życia i słuchasz słów zrodzonych z lęku przed jutrem pełnym tajemnicy. Już dzień się chyli na zachodzie, wieczorny mrok spowija ziemię. Pozostań z nami, wieczne światło, na Twą obecność otwórz serca. Niech wiara, pokój i nadzieja napełnią duszę Twoich uczniów, by mogli głosić wobec świata, że powróciłeś w blasku chwały. Niebawem skończy się wędrówka i dzięki Twemu zmartwychwstaniu wejdziemy w progi domu Ojca, byś tam wieczerzał razem z nami. O nieśmiertelny Królu Chryste, niech Tobie, Ojcu i Duchowi, radosne zabrzmi Alleluja w przestworzach nieba i na ziemi. Amen. Niech się nie trwoży Wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Alleluja. Jedynie w Bogu spokój znajduje ma dusza. Od Niego przychodzi moje zbawienie. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. Jak długo będziecie napadać na człowieka, przewracać go wszyscy jak pochyłą ścianę, jak mur, który się wali. Oto usiłują go poniżyć i kłamstwem się rozkoszują. Błogosławią kłamliwymi ustami, a przeklinają w sercu. Jedynie w Bogu szukaj spokoju, duszo moja, bo od Niego pochodzi moja nadzieja. Tylko On jest opoką i zbawieniem moim. On moją twierdzą, więc się nie zachwieje. W Bogu zbawienie moje i chwała, Bóg opoką mocy mojej i moją ucieczką. W każdym czasie Jemu ufaj, narodzie, przed Nim wylejcie wasze serca. Bóg jest naszą ucieczką. Synowie ludzcy są tylko tchnieniem. Synowie mężów kłamliwi. Unoszą się w górę na wadze, bo wszyscy razem są lżejsi niż oddech. Nie pokładajcie ufności w przemocy, ani na próżno nie łudźcie się rabunkiem. Do bogactw, choćby rosły, serc nie przywiązujcie. Bóg raz powiedział, dwakroć to słyszałem, że moc należy do Boga. I u Ciebie, Panie, jest łaska, bo Ty każdemu oddasz według jego czynów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. Alleluja. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech się radują z Twojego zbawienia. Alleluja. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg, nasz Bóg, nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech się radują z Twojego zbawienia. Alleluja. Majestat Boga okrywa niebiosa, a ziemia jest pełna Jego chwały. Alleluja. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana? Albo kto był Jego doradcą? Lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę? Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Majestat Boga okrywa niebiosa, a ziemia jest pełna Jego chwały. Alleluja. Jezus, ponieważ trwa na wieki, ma kapłaństwo nieprzemijające, przez to i zbawić na wieki może całkowicie tych, którzy przez Niego zbliżają się do Boga, bo zawsze żyje, aby się stawiać za nami. Takiego bowiem potrzeba nam było arcykapłana, świętego, niewinnego, nieskalanego, oddzielonego od grzeszników, wywyższonego ponad niebiosa, takiego, który nie jest obowiązany, jak inni arcykapłani, do składania codziennej ofiary najpierw za swoje grzechy, a potem za grzechy ludu. To bowiem uczynił raz na zawsze, ofiarując samego siebie. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Gdy ujrzeli Pana, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Uradowali się uczniowie, alleluja, alleluja. Duch mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Alleluja. Zanośmy pokorne prośby do Boga, który w swoim zmartwychwstałym Synu obdarzył nas wiecznym życiem. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Boże, Ojców naszych, Ty wskrzesiłeś zmartwych i obdarzyłeś chwałą swego Syna Jezusa. Pobudź nas do prawdziwej pokuty, abyśmy postępowali w nowości życia. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Byliśmy jak zbłąkane owce, a Ty nas przyprowadziłeś do Chrystusa, pasterza i stróża dusz naszych. Zachowaj nas w wierności dzięki trosce pasterzy Kościoła. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych.
Ty wybrałeś pierwszych uczniów swego Syna spośród narodu żydowskiego. Objaw synom Izraela obietnicę, jaką dałeś ich ojcom. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Pamiętaj o wszystkich opuszczonych, sierotach i wdowach. Nie pozostawiaj bez opieki tych, którzy przez śmierć Twego Syna zostali z Tobą pojednani. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Ty powołałeś do siebie Szczepana, który wyznał, że widzi Jezusa siedzącego po Twojej prawicy. Przyjmij naszych zmarłych, którzy Ciebie oczekiwali z wiarą i miłością. Przez zwycięstwo Chrystusa zbaw odkupionych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, obchodzimy uroczyście pamiątkę zmartwychwstania Twojego Syna. Spraw, abyśmy dzielili radość wszystkich świętych, gdy On przyjdzie w chwale. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.